Göran va a leer su discurso en inglés y yo interpretaré para él. Buenas tardes. I'd like to talk about how I've arrived at my faith. Quería hablar sobre la manera que conseguí a mi fe. Faith is the subject of things hoped for, the evidence of things not seen. Faith is powerful enough to compel us to commit to a belief system as old as time. To be faithful, to have faith in spite of doubt, is an oath we take or give to ourselves. Everyone has faith in something or someone. It does not apply to only things that are strictly religious. La fe es la sustancia de las cosas que se esperan, la evidencia de cosas que no se ven. La fe es suficientemente poderosa para obligarnos a comprometernos con un sistema de creencias tan antiguo como el tiempo. Ser fiel, tener fe a pesar de la duda, es un juramento que tomamos o damos a nosotros mismos. Todo el mundo tiene fe en alguien o algo. No se aplica solo a las cosas estrictamente religiosas. I grew up in a house where my parents changed religions frequently in search for something that would fit them. My sister and I usually were along for the ride. It was a long spiritual road trip. As my parents decided, the different faiths I experienced taught me many different things that I could strengthen my faith and in my spirit. Crecí en una casa donde mis padres cambiaban de religión frecuentemente en busca de algo que les serviría. Mi hermana y yo, por lo general, estábamos juntos con ellos para el viaje espiritual, como decidieron mis padres. Las diferentes creencias que experimenté me enseñaron muchas cosas diferentes que podrían fortalecer mi fe y mi espíritu. For example, an object that I may faithfully carry around my neck, in my pocket, or over my heart could put me in a particular spiritual mood. Sometimes I would carry a rock from a place that I have been to connect to. I have Buddha statues around the house, crystals, and I like to wear Thor's hammer, an ancient Viking symbol that reminds me of my faith in the good. Por ejemplo, un objeto que puedo llevar fielmente alrededor de mi cuello, en mi bolsillo, sobre mi corazón, podría ponerme en un humor espiritual particular. A veces llevo una roca desde un lugar al que me he conectado. Tengo estatuas de Buda alrededor de la casa y cristales. Me gusta usar el martillo de Thor, un símbolo antiguo de vikingo. Todos ellos solo me recuerdan mi fe en lo bueno. I sometimes view faith as a contract between you and God, or you and your relationship, or sometimes with your wife, husband, girlfriend, or boyfriend. It can easily be betrayed. My faith has been tested, and I've had to work hard in order to keep my faith in humanity and faith in my friends and family. Before I met John, I went through a series of personal calamities. My boyfriend cheated on me and left me. I lost my home, all of my possessions, and my cat
and I ended up homeless for a time. A veces veo la fe como un contrato entre usted y Dios, y usted y sus relaciones con su esposa, esposo, novia o novio. Puede ser fácilmente traicionado. Mi fe ha sido probada. He tenido que trabajar duro para mantener mi fe en la humanidad y la fe en mis amigos y familiares. Antes de conocer a John, pasé por una serie de calamidades personales. Mi novio me engañó y me dejó. Perdí mi casa, todas mis posesiones y mi gato, y terminé sin hogar por un tiempo. While I was homeless, I saw the worst of human nature. My support had to come from within myself, because I had learned to mistrust institutional organized religion. Mientras yo estaba sin hogar, vi algunos de los peores aspectos de la naturaleza humana. Mi apoyo tenía que venir de dentro de mí, porque había aprendido a desconfiar de la religión institucional y organizada. Faith needs to be fed. While I was living in the homeless shelter, I started a Star Trek club. I created my own planet with its own history and culture and technology. I love the idea of Star Trek because they teach us about infinite diversity and infinite combinations and the possibility of progress and universal friendship. La fe necesita ser alimentada. Mientras yo estaba viviendo en el refugio para personas sin hogar, empecé un club de Star Trek. Creé mi propio planeta con su propia historia, cultura y tecnología. Me encantan los ideales de Star Trek porque nos enseñan acerca de la infinita diversidad en combinaciones infinitas y la posibilidad de progreso y amistad universal. When it came to what organized religion teaches, seeing is believing. And I have seen how the church how churches treat gay people and how the Mormon church has treated my husband. If people claim that their religion teaches love, I need to see them practice what they preach. The faith I had in myself has needed to be strong before I could have faith with other people. Cuando se trata de lo que enseña la religión organizada, ver es creer. He visto cómo las iglesias tratan a los gays y cómo la iglesia mormona ha tratado a mi esposo. Si la gente afirma que su religión enseña el amor, necesito verlos practicar lo que predican. La fe que tenía en mí mismo ha necesitado ser fuerte antes de que pudiera tener fe en otras personas. I've had my faith tested many times, and sometimes I've had to muster all my inner strength to keep me from losing it to those who would destroy it. Your faith cannot be judged by any other person. He tenido mi fe probada muchas veces y a veces he tenido que reunir toda mi fuerza interior para evitar que la pierda a quienes la destruyen. Su fe no puede ser juzgada por ninguna otra persona. My faith is stronger now because I'm older and I'm more secure in what I believe. My faith as a commitment to your own spirituality can sustain you like bread and water. 4 years ago, I learned that I was experiencing kidney failure. The doctors told me that I would die if I did not go on dialysis and to get a kidney transplant. That was a frightening time for me and my husband, John. Mi fe es más fuerte ahora porque soy mayor y más segura en lo que creo. La fe, como un compromiso con tu propia espiritualidad, puede mantenerte como pan y agua.
Hace 4 años aprendí que estaba experimentando insuficiencia renal. Los doctores me dijeron que moriría si no comienza el diálisis y si no recibe una plantación de riñón. Ese fue un tiempo espantoso para mí y mi marido John. It took a lot of faith to go through that. I had to change my diet, my daily routines, and take extra care of my health. Tomó fe para pasar por eso, cambiar mi dieta y mis rutinas diarias y tomar un cuidado extra de mi salud. When I went into surgery, it took faith to believe that I would come out again. During my kidney transplant surgery, the doctors gave me too much anesthesia, and they had to put me on a breathing apparatus in order to keep me alive, but I made it. Cuando fui a la cirugía, tomó fe creer que volvería a salir. Durante mi cirugía de trasplante de riñón, los médicos me dieron demasiada anestesia y tuvieron que ponerme en un aparato de respiración para mantenerme vivo, pero lo hice. I grew up without knowing who my father was, or who any of my family were, or where I came from. I had faith that someday I would find my lost relatives, and then in 2008, I miraculously found them. I have faith that my marriage to John will last the test of time. I even have faith that humans will find their path that leads to togetherness, and that we will all learn to live in harmony, no matter what your religion, sex, race. As my favorite TV show, Star Trek, teaches. Crecí sin saber quién era mi padre o quiénes eran mi familia o de dónde venía. Tenía fe que algún día encontraría a mis familiares perdidos y entonces, en 2008, los encontré milagrosamente. Tengo fe en que mi matrimonio con John durará la prueba del tiempo. Incluso tengo fe en que los humanos encontrarán un camino que conduzca a la unidad y que todos aprenderemos a vivir en armonía sin importar su religión, sexo o raza, como enseña mi programa de televisión favorito, Star Trek. Live long and prosper.